Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ében, bonjour zot tout é bienvenue cette semaine encore dans l'émission Plaisir Créole, ici même, Kanal Austral, Bassin Labou, Bassin Labou qui a été refait un petit peu avec des nouveaux travaux, un décor un petit peu amélioré, on va dire. Et cette semaine-là, on fait la cuisine avec des amis de l'île Maurice qui sont venus ici à La Réunion, pour quelques-uns, pour la première fois ici à l'île de La Réunion. En fait, ces amis-là, zot i koné, zot i koné banna parske, ében, a shak foi ke nou, nou part a l'île Maurice pou fé la kuizine, nou sa fé la kuizine shé zot, in, sé Mimi avèk Jean Ferry, in, banna lé a La Réunion la, i fé anou le plézir de venir aujourd'hui ici même, Bassin Labou, pour cuisiner un plat typiquement mauricien qui appelle kalia poulé. In, oui, la Mimi sa kuizine sa avèk des épices préparées avant, la demann amoin de prendre des pommes de terre, la demann amoin de prendre des oignons, de l'ail, enfin, pas mal de choses. Nou va alé dans un petit instant chercher aussi de la menthe dans le jardin, parce que la poin beaucoup de menthe sur les marchés actuellement, mais nous, dans le jardin ici, nou néna un petit peu de menthe. Et après, nou va passer une bonne journée, comme d'habitude, ici même, Bassin Labou, dans cette émission Plaisir Créole. Allez, nou sava, épi nou retrouv dans un petit instant. Alors, Mimi, comment ça va ? Kalia poulé. Ah, kalia poulé. Oui. Ah, mais je connais, moi, ça, kalia poulé. Il y a quelqu'un qui a fait ça ici une fois. Oui, Nella, Nella la Bruyère. Ah oui, oui. Oui, elle a fait ça, mais elle a fait avec la dinde. Ah. C'est pas sûr, fait poulet. Oui. D'accord, ça, c'est un plat typiquement de Maurice, ça ? Oui. Ah bon, d'accord, ah bon, ok. Et tu fais ça souvent, là ? Pas souvent. Ouais, d'accord. Apparemment, il manque un petit peu de, on a tout ce qu'il faut, mais il manque de la menthe, voilà. On va aller chercher dans le jardin. D'accord ? Bon, on y va alors. Allez. Il y a des ouvriers en train de travailler aujourd'hui. Ça va bien ? Ça va bien ? On va chercher les, la menthe, hein, moi je vais cueillir la menthe. Ouais, d'accord, alors là, tu as découvert le jardin de... Putain, aujourd'hui, on est obligé de koz français avec Zach là-bas, le Mauricien. Non, hein ? Ça va, hein ? Ça va, hein ? Ouais, ça passe. Koz avec micro aussi, hein ? Oui, si on... Ah, ben bon, alors, il nous manque de la menthe, là. Ouais, voilà. Je sais pas si on a beaucoup de menthe, hein. Je fais comme chez moi, hein. Je trouve le jardin, je rentre. Ben, vas-y, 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 vas-y. Il faut enlever le petit truc comme ça ici, et après, c'est bon. Allez. Jardin grand ? Jardin grand, ouais. Ouais, pas très grand. Mais au moins, il y a un petit peu de tout. Ouais. Et on va chercher la menthe, alors. Et ça, tu sais ce que c'est ? Ah. Ça, c'est coriandre. Quoi ? Casse-toi. Coriandre. L'autre façon. L'autre façon, ouais. L'autre façon. Ça sent bon. Ça sent bon, hein ? Il y a plus beaucoup de menthe, hein ? Je pense que c'est pas la saison. C'est pas la saison. Non, mais ça, c'est Daniel, ça, il a passé la débroussailleuse dans la menthe. Ah. Oh, mais... Tu vas trouver un petit peu, un petit peu. Un petit peu. Juste un ciseau, juste pour couper la menthe, tu vois. Bien, hein ? Néna in vann. Voilà. Bèl mont an plis. Mo mèt la min dan la pat, mo kraz la momol molé. Mo mèt la min dan la pat, mo kraz la momol molé. Mo mèt la min dan la pat, mo kraz la momol molé. Mo mèt la min dan la pat, mo kraz la momol molé. Mo mèt la min dan la pat, mo kraz la momol molé. Mo mèt la min dan la pat, mo kraz la momol molé. Mo mèt la min dan la pat, mo kraz la momol molé. Dé bèl mont an plis. Sé bon la ? Ouais, fré. Vien de cueillir dans le jardin là. Ah bon, hein, il n'y en avait pas beaucoup, beaucoup, mais bon. Hein, ça, c'est Daniel, ça, qui a passé la débroussailleuse dans la menthe. Ouais, dommage. Il a fait du gazon avec la menthe. Bon, mais ça va être suffisant. Ouais. Oui. Ok, alors. Bon, ben, on y va, alors. Alors, Mimi, c'est bon, on commence, alors ? Oui, on commence. Hein, et Robert qui est arrivé. Robert, comment ça va ? Bonjour. Ça va bien ? Ça va, oui, ça va, oui. Bienvenue. Merci. Hein, alors, on y fait la cuisine aussi ? Non. Ah oui, plus chinois mauricien, non ? Non, non, pas du tout. Ah, chinois La Réunion même, ou ? Bien sûr, oui. Ah bon ? D'accord, alors, ok. Tu sais qu'est-ce qu'on va manger aujourd'hui ? Kari poulé, je crois. Un kari poulé ? Non, Mimi, c'est pas un kari poulé, ça. Non, kalia poulé. Kalia poulé. Ah, kalia poulé. Tu vois, il y a une différence, hein ? Il y a une différence entre kalia poulé et puis kari poulé. Alors, Mimi, aujourd'hui, on n'est pas très nombreux parce que il y a toi et puis il y a monsieur ton mari. Hein, comment il s'appelle, monsieur ton mari ? Jean Ferry. Jean Ferry ? Oui. Hein, mais Jean Ferry, c'est pas un nom d'un chanteur français, ça ? Hein, c'est un grand fou chanteur français, ça ? Si, ouais, oui. Jean Ferry. Hein, Robert, il existe ce nom comme ça, Jean Ferry ? Oui, il y a, Un camarade à vous, il appelle comme ça ? Ferrat, Ferrat, non, Jean Ferrat. Jean Ferrat. Ferrat, Ferrat, Ferrat. Non, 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 comment ça va, toi ? Moi, ça va, tranquille, comme d'hab. Ça va. Ah, ça va. Un neuf, une robe de la menthe. Ouais, on a la menthe. Ou la di amoin konmsa, koz kréol, le kou. Ouais. Maintenant, nou sa cuisiner le kalia, hein, c'est pas ça, oui, kalia de poulet. Poulet. Hein, donc là, tu as choisi des morceaux de poulet, oui, des cuisses de poulet, et puis après des morceaux de hanches de poulet. Après, qu'est-ce qu'il y a encore ? Il y a la menthe. Il y a la menthe, oui. Kotomili. Kotomili. Et puis il y a les oignons. Les oignons. L'ail. L'ail. Gingembre. Oui. Yaourt aussi, j'ai vu. Oui. Yaourt nature. Yaourt nature, après, sans sucre, hein. Sans sucre, il y a des pommes de terre. Oui. Des tomates, des carottes. Oui. Et concombre. Concombre, concombre, ça, Robert, hein. Oui, petit anis. Oui, il y a cannelle. Cannelle. Oui, laïti. Laïti, c'est quoi ? C'est des grains de moutarde ? Non. Laïti, c'est pas les grains de moutarde, là ? Girofle. Non, non, non. Girofle. Ah, d'accord. Et girofle, hein. Et puis, il y a la ti lani. Ti lani. Et puis, il y a, comment ça s'appelle ? Safran. Non ? Couleur. Ah, couleur. La couleur, hein. Oui. Couleur jaune. Hein, ah, on appelle ça safran ici. Bien curcuma, hein. Safran. Et à Maurice, ils appellent ça couleur jaune. C'est pas la même chose, c'est pas la même chose. C'est quoi alors ? C'est fait à base de quoi, ça, cette couleur jaune, là ? De couleur jaune, là, ça vient de l'Inde, ça. Ouais, c'est une poudre jaune. Une poudre jaune. Et on sait pas qu'est-ce qu'il y a dedans. Non. Malheureusement, comment on va manger quelque chose qu'on sait pas qu'est-ce qu'il y a dedans, hein ? Eh, si ça ne tue pas, mais... Eh, depuis le temps que zot bann Morisien i manz sa, ouais, zot pankor mor. Ah, regarde comment on est, hein. Ah, mais voilà, bien battu, hein. Manzé, alors. Ouais. Nou osi, nou pé manzé, alors. Oui. Hein ? Alors, le kalia de poulet, là, c'est quoi ? C'est un plat de fête ou bien sinon c'est un plat de tous les jours, ça ? Non, un plat de fête. Plat de fête plutôt ? Peut-être samedi, dimanche. Samedi. Tu peux manger ça la semaine aussi, mais pas tous les jours. Ouais, ouais, ouais. Il y a beaucoup d'épices à l'intérieur ? Oui. Beaucoup d'épices, hein. C'est pour ça qu'il y a aussi des yaourts à l'intérieur. Oui. Parce que quand il y a beaucoup d'épices, vous mettez des yaourts à l'intérieur. Oui. C'est typiquement indien, ça, hein ? Ah oui. Ouais. Pas simplement indien, musulman. Ouais, c'est un plat plutôt familier avec le biryani, hein. C'est presque la même chose. La même chose, sinon on va pas rajouter les riz. Ah bon ? Oui. Et c'est plus vite fait que le biryani, non ? Oui. C'est plus rapide. Oui. D'accord. Ok, ben, allez, bon, on démarre alors. Hein ? Ça va ? Comment tu vas ? On va griller ça un petit peu, là. Robert, plis pomdetèr, ou ? Plis pomdetèr, ou ? Eh, Robert fait bien la cuisine, hein ? Ah, oui. Cuisine chinoise. Hein ? C'est quoi ou fé le mieux, la cuisine chinoise ? Rien. Moi, je mange. Ah, tu manges pas, toi, une petite chez toi avec un bon cari crevette. Non ? À la chinoise, hein ? Par contre, chez nous, là, Jean-Claude, É solman, kan i fini manzé, di amoin konmsa, sa lé trétèr, sa li aprann. Ah. Chez nous, là, les Chinois, là, fait très bien les bouchons, hein. Ah. Les bouchons. Ici, vous dites des bouchons, mais à Maurice, on dit des boulettes. Des boulettes. Ouais, ça, ce sont des spécialités chinoises. Ou fé koi avèk sa la ? Sa sé le tilani. Oui, tilani. Tilani, fo griyé in ti pé. Sé silon sa shé nou, non ? Ouais. Ah oui, sé silon mèm sa. Oui, silon. Ouais, é tu vas griller ça alors ? Oui. Et après, tu vas piler, moudre ? Oui, on va écraser. On va écraser. Oui. De Marseille. On sent l'odeur, là. Oui. Ah oui. Ça sent l'odeur massalé. Oui. Ouais. Ça a toujours une odeur comme ça quand on fait griller le tilani. Ça donne plus de parfum dans les briani, tout ça. Plus de parfum ? Oui. Ah ouais, ouais, d'accord. Donc, au lieu de le mettre même dans un cari, quand on met le silon, là, il vaut mieux le faire griller avant, alors. Oui, il faut faire griller avant. Ah, d'accord. C'est bon. Là, c'est bon, là, alors ? Oui, c'est bon. Faut pas laisser noir. Pas besoin. Il faut pas noircir. Oui. C'est bon, là. Je peux éteindre le gaz. D'accord. Yo, comment ça va ? Ça va bien, merci. Ça va, hein ? Ouais. Alors, tu es à La Réunion ? Oui. Hein, et ça fait première fois que tu es à La Réunion ? Non, deuxième fois. Ah, deuxième fois. Tu es venu à La Réunion il y a combien ? Il y a 10 ans ? 10 ans, oui. Ah, ouais, ouais. Toi, tu es le grand copain de Sivadji ? Oui. Ah bon ? Ouais, ouais. Et tu habites à, où ça ? À Saint-Denis. Non, à l'île Maurice, tu habites où ça ? Suriname. Suriname. Oui. Ah, d'accord. Fais un petit coucou à toutes les gens, les copains qui vont à l'école avec toi, là. Tout le monde. Ouais. Ta copine aussi, hein ? Ouais. Et tout le monde sait que tu pêches des anguilles. Maintenant, ouais, à chaque fois que tu passes sur la route, ils te demandent si tu as attrapé encore des anguilles. Ouais. Parce qu'il y a quelques années de ça, au moins 3 ans de ça, au moins, 3, 4 ans, on est allé pêcher les anguilles ensemble, à la rivière des Anguilles, avec ton père là-bas. Hein ? Tu te rappelles ? Oui. Et ton grand-père aussi ? Oui. Hein ? D'accord, alors, ok. Ben, la prochaine fois que je reviens, on va pêcher encore les anguilles, hein ? Ok. Mais bon, mais là, on n'avait pas pêché beaucoup, hein, la dernière fois, hein ? Deux. Ah, c'était pas la saison. Hein, ton père, il dit que c'était pas la saison, hein ? Et tu vas pêcher un peu de temps en temps maintenant ? Non. Pas trop ? Non. Hein, tu es plutôt à l'école, toi ? Oui. Hein, d'accord, alors, ok. Bon, ben, Sivadji va venir tout à l'heure, alors. Ouais. Ok ? Bon, ben, on cuisine encore, nous, alors, hein ? Ok ? Allez. Ok. Robert, tu fais quoi avec l'ail, là ? On a dit de couper un petit peu. Couper un petit peu. Ou pil pa, ou alor, pa dan pilon ? Ah, i marsh konmsa. Ah, fé konmsa. La, ou fé a la... Non, an prinsip, i mèt dan la mashine, i koup pa bien. Apré, ou koup konmsa. Ouais. De tout fason, lé rar, shinoi i pil, non ? Shinoi i koup lay osi. Oui, oui, oui. I kraz, non ? I kraz, hein ? Non, i kraz avèk in koupré. Konmsa, oui. Koupré, oui. D'accord, d'accord, d'accord. Eh, dis-moi, Robert, c'est quoi le bracelet, là ? Ça. Ouais. Et t'as vu, moi, j'ai la même. C'est la mode, ça, actuellement, hein ? Tout le monde a un bracelet comme ça. Emilio, t'as pas un bracelet comme ça, toi ? Non. Où est ton bracelet, toi ? Y a pas ? Moi, non. Moi, je... Mais toi aussi, t'as pas de bracelet ? Non. Eh ben, dis donc, Robert, na ke nou dé nou na in braslé, hein. Na ke nou dé nou suiv la mod isi, hein. Le mien, ça, le mien fait un chapelet, hein. Ah, le tien aussi ? Oui. Ben. Non, non, sa va fé in shaplé, sa. Mé poukosa ou pran in shaplé si ou fé pa la priyèr, Robert ? Ah. Je fais la prière, moi. Là, tu vas finir d'écraser ton tilani comme ça, parce que le moulin, il fait pas assez fin. Non, il fait pas assez fin. Il fait pas assez fin. Ça glisse quand même. Ça glisse. Oui. Milio, vien in kou. Oui. Il y a beaucoup de choses là-dedans. Non, mais de toute façon, les carottes, on va pas mettre dedans. Ouais. Les carottes pour faire la salade. Ah, ça, c'est pour faire la salade, ça, alors. Ouais, faut faire la salade comme... Donc, carottes, concombre, c'est pour la salade, alors. Carottes, concombre et le tomate. Ah, hein. Ouais, c'est pour la salade. Ok, je vais voir Mimi parce qu'elle est en train de faire revenir quelque chose là. Mimi, t'es en train de faire revenir quoi là ? Les oignons. Les oignons ? Ouais. Et dans le poulet là, tu as mis quelque chose ? Hein, t'as mis quelque chose dans le poulet ? Oui. Qu'est-ce qu'il y a dans le poulet ? Un petit peu de couleur. Un petit peu de couleur dans le poulet, alors ? Hein ? On va attendre de l'huile chaude, là. Ah, d'accord. Sa sé koi sa, hein ? Sa, lé pomdetèr. Des pommes de terre. On a mis un peu de sel. Un peu de sel, ouais. Un peu de couleur. Un peu de couleur dedans. C'est tout. Ah ouais. Et tu as ramené ton sel de Maurice. Ouais. Pareil, le sel de La Réunion est pas bon, quoi. Non, si, il est bon, hein. Ouais. Mais le goût sera pas pareil. Ah bon, parce que le sel dépend de l'endroit où il a été cueilli. Ouais. Hein, le sel de Maurice, c'est bon, hein. Ouais. Ouais. Donc, comme hier, j'ai vu un sel qui est roux. T'as vu un sel qui est roux ? Ouais, roux. Ouais, ouais, ouais. Mais chez nous, il y a pas ça. Il y a pas ça, hein. Nous, on a le sel de l'Himalaya, nous. Ah, voilà. Et nous, on a le sel local. Ah bon ? Pour nous, tout est local. Ah bon. Ouais. Donc là-dedans, sel avec de la couleur, hein. De la couleur, ouais. Et pour les Réunionnais qui nous regardent, si tu trouves pas de la couleur, tu peux mettre du safran. Hein, du curcuma. Non, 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 non. Non ? Non, vaut mieux le laisser nature. Ah bon ? Ouais. Hein, parce que c'est pas pareil, ça va changer le goût. Non, le safran, il y a un goût. Ah. Mais la couleur, c'est simplement une couleur. Y a pas de goût, ça ? Y a pas de goût, ça. Ah, d'accord. C'est une teinture, alors. Une teinture. Ah, d'accord. Ok. Jean-Claude, il faut que tu baisses ton feu un peu, hein. Faut que je baisse le feu ? Oui. Ah oui, parce que le feu, il est fort. Oui. Hein ? Oui. Calix, fine arivé alor ? Ben, moin lé la. Ou lé la, ou lé bien abiyé zordi. Ouais. Ben, ah, ou, koman Mimi i sort a Maurice, i ariv a La Réunion, la. Calix i abiy bien. D'abitid, Mimi, Calix, sé pa konmsa, hein ? Moin, survêtement tout le temps. Moin, survêtement tout le temps, hein ? Non, c'est l'occasion. Pour moi, c'est une grande invitation, Mimi. Ah, merci. Hein, de voir le plus gros, celui qui prend le plus gros anguille à Souillac. Oui, c'est mon mari, quand même. Ton mari. Et n'oublie pas mon papa. Ah, et celle qui fait le plus de vues sur YouTube, c'est toi, hein ? Hein, plus de, je crois, 400 000 vues, hein, sur YouTube, hein. Le briani de Mimi qu'on a fait il y a au moins 7, 8 ans de cela. Film pa sa, hein, sa la brilé. Film pa sa, sa la brilé, hein. C'est bon, d'accord, ok. N'efface pas ça, la télé, hein, Jean-Claude. Hein ? Lé bon, Calix ? Oui, ben, lé bon, moin lé kontan, moin lé kontan d'être en compagnie des amis mauriciens. Est-ce que je peux baisser le feu ? Tu peux baisser le feu. Calix, baisse un petit peu le feu, puis. Ça, c'est tes mains, ça ? Je veux rester comme ça, là. On a les mains jaunes. Les mains jaunes. Tout le monde va penser que j'ai la jaunisse. Ah bon ? Calix, t'as vu, il paraît que là-bas, ben là, ils utilisent une couleur pour mettre dans tous les légumes et tout ça, le jaune, là, hein. Oui. C'est comme ça que s'ils mettent safran dedans, c'est pas pareil parce qu'ils changent le goût. Ah bon ? Ouais. Les couleurs, sa i doi vann partou, sé konm dan magazin. Oui, ben, pou fé bronzaz, ben, la, i pran sa, la, i di. Ah, bronzaz osi. Eh, i mèt dan la min, dosou le pié. Ah. Apré, i mèt lé dé min, dé pié anlèr o solèy, o bor la mèr. Ah bon ? Ou la pa vi sa ? Ah, i sanz la koulèr ? Ben, i sanz la koulèr, i vien zone. Ah, ben. D'accord, ok, ok. Robert pa la, non ? Robert, parce que c'est Robert qu'on appelle les jaunes, non ? Ah, nous, c'est les noirs. Famille des jaunes. On a les blancs, on a les jaunes. Hein ? Famille des jaunes. Famille des jaunes. Ben. Hein ? Bon, voilà. Et pas péjoratif, ni bien Robert, ouais. Oui, bien sûr. Mais c'est parce qu'il y a pas, c'est une route pour les petits. C'est pas très carré. Porte lé fèrmé laba, la. Bon, alors, ok. Donc là, tu fais revenir tes oignons, hein ? Oui, faut pas les faire brûler. Faut mettre beaucoup d'huile, alors. Oui, on va faire le poulet tout ça dedans. Ah, faut que tu fasses le poulet dedans. Oui, là, le poulet avant, faut les... 8, 9 et 10, c'est fini. T'as fini alors ? Ouais. Ah, t'as fini là, ça c'est les carottes pour la salade. C'est pour la salade. Voilà, voilà, hein. Ça, c'est fait. Ya Robert, tu as fait quoi là ? Non, je coupe, attends. Ça, c'est la menthe, hein ? Oui. Et là-bas, c'est kotomili. Hein ? Je lave, je lave, je nettoie. Non, néna son masine, sa ? Mauricien koup fin, c'est-à-dire nous, Chinois, on coupe pas fin. Chinois koup pa fin ? Non, on laisse les feuilles en morceaux. Ah, on laisse les feuilles. Ben, après, on... Mimi, antann sa, di Mauricien koup pa fin, Chinois koup... Non. Hein ? Mauricien koup fin. Mauricien koup fin, Chinois koup pa fin. Non. Il laisse les feuilles avec. Ben oui. Bon, là, ça va être un mélange après chinois, mauricien. Chinois et mauricien. Chinois et mauricien. Oui. Hein ? C'est un mélange, hein ? Bien sûr. Ça, c'est les concombres, toujours pour la salade, hein ? Ouais. Qu'est-ce que tu as fait là ? Tu as mis de l'eau dedans ? Oui. Pour moudre l'ail avec le gingembre ? Oui. Au moins, ça moud plus vite et c'est plus fin. Oui. Ah ouais, parce qu'il faut que ce soit fin, fin, fin. Ah, d'accord. Robert, tu veux la technique ? Hein ? Eh ben, ils mettent de l'eau dans l'ail avec le gingembre pour qu'il moud plus fin. Ah, Nou, nou kraz, nou, nou na in mashine, nou mèt tout dedan, i kraz bien. Ah, mé shakinn konmsa. Bin oui. Ou sa lav lo ri, ou la ? Bin, bin. Hein, i paré ke sé ou lo spésialis du ri. Ah non, non. Hein ? Non, non. Hein, Alex, kan tout lo moun i lav lo ri troi foi, la, hein, Robert i lav 10 li. Bin, sa sé spésialis, vréman spésialis. Bin. Mé Robert, i fo mèt dan marmit, fo mèt sur le feu de bois. Bin oui, apré, lo ri pa kui dan lo rice cooker, alor. Non, non. Bin, la, pran marmit, alor. I fo kui do ri o fé d'boi. Anfin, o fé, o fé. Marmit la lé tro gran, la pa marmit tro gran. Non, fo mèt dan marmit, fo mèt sur le feu de bois. Ou vé fé kui do ri su fé d'boi ? Bin, sé èl. Bin, sa kui vit. La, i fo nou rod marmit, sa i lé, la fé kas marmit. Non, marmit lé déor. Bin, la fé payas dosou, la mèt tout marmit dosou. Vien mont anlèr, ouais. Ouais, fo mi abitié amoin. Fo abitié aou. Ah oui. Ouais, tout marmit lé dsou mintnan. Sa lé bon pou lo ri. Ouais. La, ou rovien lé pomdetèr, alor. Ok. Mé la, lé bon. É tro dolo, di ? Lé bon, la. Lé bon, la, bin. Kosa ou razout dedan konmsa, Mimi ? Kanèl é laïti. Laïti. Oui. Ah. Laïti, sé kardamom, sa, la ? Oui, hein, Robert ? Alé, koman i shifon ? Ou fé in shifon ? In shifon. Ouais, je suis dessous. Angel. Ah, tu veux faire le poulet, alors ? Oui. Hein, les pommes de terre fini ? Oui, pommes de terre fini là-bas. Ah, d'accord, alors, ok. Hein, le poulet, il prend plus de temps ? Non, pas trop. Pas trop ? Ok. Et tu prends du temps, hein ? Ouais, mais faut. Fo, hein ? Kan sé rapid, sé koi ? Sé Apollo ? Sé Apollo, le mine Apollo, prêt en 5 minutes. Ah, mine Apollo. Mine Apollo. Mine Apollo, sé rapid. Ouais, ou on dit, ah, fé in kari a bisiklèt, hein. Ah bon ? Ouais, de vélo. Kari bisiklèt, sé in kari ki va vit. Ki va vit. Ouais. Mé sèlman, ordinèrman, tout lé kari i pran du tan, hein. Ah ouais. La kuizine, sa pran du tan, vréman. Ah. Ouais. Fo fé avèk amour. Avèk amour. Hein, lamour i pran du tan. Lamour i pran du tan. Ah ben oui, sé normal, hein. Ah. Mé bon, alor, ok. Bon, ben, an tou ka, nou atann, hein. Ouais, é sa va apré. Sa va arivé. Sa va arivé. Sa va arivé, ouais. Hein, é le problèm avèk sé pla konmsa, sé ke na bonpé, bonpé de préparasion avan de komansé. Bonpé de préparasion, bonpé d'épis. Sé pou sa ke sa pran du tan. Ouais, ouais, ouais. Mé sé bon, hein. Sé bon. Ouais. Ouais, mé zénéralman, an kuizine konmsa, na bonpé de moun an kuizine ? Non, mé Mimi, èl, kan èl kuizine, èl kuizine tousèl. Èl kuizine tousèl, mé sèlman, ordinèrman, le week-end, on kuizine souvan an famiy, hein. Ouais. Ouais. Hein ? Fé dé trik an famiy. Ouais. Ouais. Tout le moun mèt la min a la pat pou alé in pé pli vit. Ouais, ouais. Mé é sa va zamé pli vit. Sa, le tan ki désid. Sé le tan ki désid. Ouais, le tan ki désid. Ok. Ben là, on a tout là qui est fini, là, presque fini. Les pommes de terre sont bien frites, hein. Hein ? Le poulet est en train de revenir. Hein, les oignons, ils ont été cuits. Après, il nous reste quoi encore à faire là, après, là ? Le mélange ? Oui, le mélange. Le mélange. Oui. D'accord, alors. Karia poulé, karia. Kalia poulé. Kalia. Bonsoir, koman i lé ? Mé lé bien, lé bien, ouais, pétèt pou in foi, isi i fé zour. Moin, mi kroiyé isi té fé noir toultan. Bah oui, ouais, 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 ouais. A fors d'abitid. Mé non, mé la, bon, i shanj in pé. É lé vré ke la zourné lé trè, trè zoli, hein. Ouais, ouais. Vréman, le week-end, le zour é la nuit na dé sharm konplètman diféran, hein. Mé la, mi voi lé ti flèr la sorti, tousa, su le balkon. Ah. Mé mi voi sirtou in moun antrin fé in afèr la, on diré va èt bon, hein. Ouais, ouais, sé in kalia poulé. In kalia poulé. Ouais, ouais, ouais. Ou rapèl, na kèlkin ki di sa, in kalia poulé osi, in foi. Na lontan. Na lontan, hein. Oui, oui, oui. Mé la, sé in ot. Sé in ot. Sé in ot fason. Voilà, voilà, voilà. É nou rogard sa, non ? Alon rogard sa. Sa, ah, oui, oui, oui. Mon ti flèr si balkon. Ah, sé bien, le balkon lé fléri. Balkon lé fléri. Balkon lé fléri. Ben, la nuit, tu vois pas que balkon lé fléri. I mank aou in sirèn. In sirèn o balkon. Mé bon, proshèn foi, nou amenn Julie, alor. Si ou vé, oui, pa de problèm. Ouais, ok. Akoz ou pa amenn aèl ? Ben, Julie, non, té pa la, li travay, li lé lékol zordi. Ah, lé vré, sé pou sa ke nou fé la émisyon de kuizine ke le soir. Lé vré, lé vré. Le soir, pou lékol, marmay i dor. Voilà. Ben oui. Mé la, zordi, nou va kontant anou dé flèr solman. Voilà, nou nora lé flèr, hein. Voilà. É an tou ka, lé vréman zoli, zoli, hein. Eh ben, 2 semèn de travo, hein. Eh ouais. Ah. Moin la vi osi le ti kiosk dan lé zarb. Ti kiosk dan lé zarb, laba, o fon. Hein ? En compagnie des arbres. En compagnie des arbres. Ou lé mèm pa dan lé zarb, ou lé an konpagni dé zarb. Voilà, voilà, voilà. Lé trè zoli, avèk le blé desou é le vèr dèrièr, vréman magnifik. Ouais, voilà. Un nouveau studio, hein, enfin, pas nouveau, mais en tout cas, un petit peu revisité, avec des paillasses de cuisine qui ont été refaits. Non, là, bientôt, c'est grand luxe. Mèt la télé trois étoiles. Ah bon ? Ah, d'accord, alors, ok. Mais après, il faudra payer plus cher. Mé kom i miltipli par zéro. Ouais. Miltipli par zéro, mé i shanj pa rien. I shanj pa rien. Di pli shèr, oui, mé bon, i fé 10 foi zéro. Ouais, i fé zéro mèm. Bah oui, voilà, exactement, alors. Non, non, i évolu bien. Alon voir madam la. Alon, alon. La, marmit la. La marmit la. François, ou la vi, mi koz kréol la avèk in Morisièn, hein ? Ben oui, ben, mé lé pa grav, li konpran. Mé sa, sé in kozé nou tout i ariv a konprann si nou koz pa tro vit. Ouais, ouais, voilà. Apré, ben, si pa tro vit, nou ariv a konprann anou. I vé dir, nou lé mèm kouzin, kouzin, frèr, mi koné pa tro, mé nou lé in pé mèm fami. Ouais. Ok. Moin, toultan dan mon tèt, néna ton ri ki kui la. Enfin, le riz. Mais quand le riz commence à cuire comme ça, là, tu fais quoi, là ? Tu vas l'enlever. Oui. Et puis le passer. Le passer, le nettoyer. Enlever l'eau à l'intérieur. Oui. Ah, koz pa bonpé, plézant, di ou. Akoz kan ou ariv a La Rényon, koz pa bonpé. J'ai chaud, j'ai tout le temps chaud. Mais là, c'est en hiver, comment tu es tout le temps chaud ? Ben, j'ai chaud, je sais pas. Ah bon ? J'ai chaud. François, il a chaud. Mé pans, ben, i fo donn in afèr glasé pou boir. Ouais, peut-être un bon petit limonade, hein. Comment ? Ah oui, tout ça, Maurice, pour venir faire le ménage chez moi ici. Je vois, je vois ça. Ok. François, sé pa in kozman kouyon, sa. Ah, sa la, i mèt aou dir la, hein. I mèt aou dir la, hein. Ok, ah, Mimi. Hein ? Bon, kosa ou fé apré la ? Moin, dan la marmit, ou va mèt les pommes de terre. Oui. Sa fé le mélanz la ? Oui. Ouais, ouais. Apré, ou va mèt kuir. Apré, ou va mèt kuir. Sé pa ou lé poulé, sa pass. Là, tu rajoutes le poulet à l'intérieur. Ouais, c'est comme une rougail. Tu vas le faire en rougail. Ah oui, hein. Le poulet, il est bien cuit, hein. Waouh, quel expo. Ah, oui, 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 oui. Koman i apèl sa ? Kali, kali, kali poulé ? Kalia, kalia poulé. Kalia poulé, sa, sé le nom, Ladan, néna lay, zinzanm. Lay, zinzanm, mélangé avec de l'eau. Un petit peu de l'eau, après, il y a des oignons aussi. Des petits oignons aussi, des petits bouts d'oignons, hein, pour la mélanger avec tout ça, hein. Voilà. Voilà, hein. Et voilà. Calix, ah, ou fé la vaisselle, Calix, hein ? Eh oui, Mimi i fé pa vaisselle laba. Adèle i fé tout. Ah, i fé tout. Hein ? Mimi. Fé manzé, ou. Voilà, voilà. É Calix la bien fé la vaisselle, hein ? Oté, moin noré zamé di. Ah. D'abitid, le soir, la, i romark pa tro bien. Oui, ah, mé moin fatigé. Le soir, moin fatigé, fé pa moin. Moin fatigé, moin, pa moin. La, mi oi. Eh, dolo lé gayar isi, hein. Là, c'est bon, c'est assez fin. Oui, c'est bon. Ah, il faut bien fin comme ça, alors, hein. Sinon, on a encore des grains dedans. Oui, des grains. Oui. Mé bon, mé moin, toultan dan mon tèt, néna ton ri ki kui la. Enfin, le riz. Mais quand le riz commence à cuire comme ça, là, tu fais quoi, là ? Tu vas l'enlever. Oui. Et puis le passer. Le passer, le nettoyer. Enlever l'eau à l'intérieur. Oui. Ah, koz pa bonpé, plézant, di ou. Akoz kan ou ariv a La Rényon, koz pa bonpé. J'ai chaud, j'ai tout le temps chaud. Mais là, c'est en hiver, comment tu es tout le temps chaud ? Ben, j'ai chaud, je sais pas. Ah bon ? François, il a chaud. Mé pans, ben, i fo donn in afèr glasé pou boir. Ouais, peut-être un bon petit limonade, hein. Comment ? Ah oui, tout ça, Maurice, pour venir faire le ménage chez moi ici. Je vois, je vois ça. Ok. François, sé pa in kozman kouyon, sa. Ah, sa la, i mèt aou dir la, hein. I mèt aou dir la, hein. Ok, ah, Mimi. Hein ? Bon, kosa ou fé apré la ? Moin, dan la marmit, ou va mèt les pommes de terre. Oui. Sa fé le mélanz la ? Oui. Ouais, ouais. Apré, ou va mèt kuir. Apré, ou va mèt kuir. Sé pa ou lé poulé, sa pass. Là, tu rajoutes le poulet à l'intérieur. Ouais, c'est comme une rougail. Tu vas le faire en rougail. Ah oui, hein. Le poulet, il est bien cuit, hein. Waouh, quel expo. Ah, oui, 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 oui. Koman i apèl sa ? Kali, kali, kali poulé ? Kalia, kalia poulé. Kalia poulé, sa, sé le nom, Ladan, néna lay, zinzanm. Lay, zinzanm, mélangé avec de l'eau. Un petit peu de l'eau, après, il y a des oignons aussi. Des petits oignons aussi, des petits bouts d'oignons, hein, pour la mélanger avec tout ça, hein. Voilà. Voilà, hein. Et voilà. Calix, ah, ou fé la vésèl, Calix, hein ? Eh oui, parske Mimi i fé pa vésèl laba. Adèle i fé tout. Laba, li vien isi, i fé vésèl shé moin. Hein ? Mimi. Sé mon, é sa, ah, voilà. Calix i gingn bien fé la vésèl, hein ? Oté, moin noré zamé di. Ah. Dabitid, le soir, la, i romark pa tro bien. Oui, mé la zourné, mi voi bien. Le soir, mi fatigé, mi fé pa moin. Moin fatigé, mi voi pa moin. La, mi voi. La, moin la. Eh, dolo lé gayar isi, hein. Sé moin domaz, dolo la komine isi, gingn pa boir, hein. Ah bon ? Ah non, on peut pas boire de l'eau ici. Attends, donne-moi un petit peu d'eau, s'il te plaît. Non, pourtan, on paye quand même le prix de l'eau à boire, hein. Ah bon ? Mé solman, pa le droi boir. Ou pèy le droi dolo lé dan boutèy ? Pli, non, ou lé oblizé ashté osi an boutèy. Sé in bénéfis total. Avant de partir, je vais nettoyer ton... En fait, tu m'as dit tout à l'heure, Mimi, c'est exactement comme quand tu fais un biryani, oui, sauf que là, tu mets pas le riz. Non. Hein ? Mais les épices, c'est presque pareil, hein ? Presque pareil. Ah ouais. Et là, le kotomili. Kotomili et la menthe. Et mélangé avec de la menthe, ça, hein ? Oui. La menthe de La Réunion. Menthe de La Réunion. On va voir si la menthe de La Réunion a meilleur goût que celui de Maurice. Ouais, on va voir. Mais je sais tout de suite, tu vas me dire non. Non. Tu vas me dire celui de Maurice est meilleur. Ah oui ? Bah oui, c'est normal. Bien sûr. Bien sûr. François. Ala omoin inn i défann son péi. Ben voilà. Parske isi, néna i di, oh non, déor lé méyèr. Ben. Tout zafèr i sort déor lé méyèr. Ben, voilà. Donc, à l'intérieur, là, tu as mis le petit ail écrasé et puis quatre, trois clous de girofle, hein ? Oui. Trois clous de girofle. Et après, là, ça, c'est Laïti. Laïti, hein ? Oui. C'est de la cardamome, ça ? Oui. Cardamome. Voilà. Tu veux voir à l'intérieur ? Il y a un bout de poule frite pour manger. Ah, mé donk, néna in bout poul frit pou li manzé, la, parske fine ariv tar, la, ou la vi, hein, sa fin osi. Hein ? Allez, un petit bout. Allez, voilà. Merci. Voilà, hein, parce qu'il est tard, hein. Maman, la fin, François. Ah oui. La déza sort Maurice kan mèm, la di, laba osi, néna midi. É pou dékalaz orèr, hein, lé... Non. Alors, là, c'est les oignons, hein ? Oui, les oignons frits. En fait, tu m'as dit tout à l'heure, Mimi, c'est exactement comme quand tu fais un biryani, oui, sauf que là, tu mets pas le riz. Non. Hein ? Mais les épices, c'est presque pareil, hein ? Presque pareil. Ah ouais. Eh, je pense qu'on va bien manger, hein. Ah oui. Parce que Mimi, c'est vraiment la spécialiste déjà l'odeur, l'odeur, indiens, ah ouais, hein, les plats de Maurice, hein. La menthe. Oui. Voilà. Et kotomili. Kotomili. Kotomili, à Maurice, on dit kotomili aussi ? Ben oui. Ah bon, non, parce qu'à Madagascar, on dit pas kotomili, on dit comment ? Mais j'habite à Maurice, comment tu... Hein ? Kotomil. Kotomil. À Madagascar. Mais je suis mauricienne. Non, mais ici, on dit comment, nous ? Kotomili même. Kotomili même. Coriandre, kotomili. Après, c'est des yaourts à l'intérieur aussi, hein. Des yaourts nature. Yaourt nature, pas sucré du tout, hein. Non. Voilà, hein. Combien de yaourts tu vas mettre là ? On va mettre un seul. Un seul, c'est bon alors ? Oui, un seul, c'est bon. D'accord, hein. Voilà. Et t'as pas salé, t'as pas poivré ? Non, on va mettre du sel là. Du sel là, tu vas mettre, hein ? Oui. Ok. Je vais mettre ça. Ah. Calix, koman ou voi ? Ah, la koulèr zoli, le... Safran. Ça, c'est quoi ça ? Le safran. Le safran ? Oui, safran, safran alors. La koulèr, la koulèr. Safran, d'accord. La koulèr. Et comment tu as fait là ? Tu as mis dans de l'eau chaude, hein ? Oui, l'eau tiède. L'eau tiède, hein ? Avec l'oignon, voilà. C'est des pistils de safran. Pistils de safran. Ouais, ouais, pistils de safran. D'accord, comme la paella, alors. Oui, oui, comme un, voilà, comme la paella. Et ça coûte cher, ça, hein ? Ah, oui. Et le gras, c'est vraiment... Là, ils vendent, maman, un petit dé. Un petit dé comme ça, il coûte cher, hein. Ah, il coûte fortune. Mimi, Maurice, il coûte cher, ça ? Les safran, là ? Hein ? Mimi la di koi, pa isi, atann, mé... Attends un petit moment, s'il te plaît. Déconcentre pas, déconcentre. On va verser les riz, là. Oui. Non, la pankor, ankor 15 minutes. 15, 20 minutes. Solé. Bin, lé bon, bin, lé bon. Calix, vèrs sa pou moin, in kou. É bon, la. Ok. Oui. Jean-Guy, on passe ici, dépêche-toi, un torchon. C'est quoi ? Torchon pour verser les riz, les riz va... Torchon, donc tu veux torchon, attends. Non, attends, attends. Bon, l'autre, là. Calix, la torchon propre. Lé bon, lé bon, juste pour verser, là. Ah, c'est juste pour verser. Oui. Faut un peu sale, même. Donc, ils mettent de riz dedans. Alors, le riz, quand il est presque cuit, on enlève et puis on met dans une passoire. Passoire. Calix, ou suiv la, hein ? Mi suiv, alé, la, vi koman i fé, François, hein ? Mi aprann. Ou aprann osi, la, hein ? Mi aprann, mi aprann. Ouais, san in kou, san in kou, lo ri, hein ? Ke lo ri i san bon, lo ri i san malbar. Hein, ou la vi, lo ri i san malbar. Ah, kanèl, kanèl, bien kanèl. Kanèl avèk de laïti, de la koriandre, kardamom, pardon. Voilà. É mon pasoir lé pti, hein, mi rokoné, ouais, ouais, parske zot pasoir laba, shé zot, lé gran, hein. Oh, atansion, atansion. Nous, on est des grands mangeurs, c'est pour ça qu'on a des grosses passoires. Ah, ouais, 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 j'aime ça. Donc, là, avant que le riz commence à cuire, il faut le laver. Ouais. Tu vas laver ? Non, tu vas enlever l'eau. Tu vas enlever l'eau. Et après, continuer à cuire sans l'eau. Banna i fé bouyir in kou dolo avan, i zèt lo promié. Apré, mé la, sé konmsa, ou mèt pa dolo apré. Sé, mi lé kirié de savoir koman sa i fé sa. Hein ? Alé. Et là, tu continues la cuisson comme ça, alors ? Là, quand tu le fais comme ça, là, le riz reste comme le grain de sable, là. Ah, d'accord. Ça colle pas. Mais bon, ouais, ouais. Ouais. Ok. Ah, voilà. Le truc, tu vois, ça colle plus, ça colle plus. Technique, hein ? Technique, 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 hein ? Ah ouais. C'est un secret, hein. C'est un secret, hein. C'est un secret. Tout le Mauricien fait comme ça. Non, il faut partager quand même. Ah, merci, merci. Et là, tu rajoutes plus de l'eau, là, Mimi ? Du tout ? Là. Non ? Comment ça va ? Je suis ravi d'être là. Ah, merci beaucoup. Hein ? Sur Kanal Austral, toujours. Oui, bien sûr, bien sûr. À Bassin Labou. Cuisine, Bassin Labou. Très bien. Voilà. Ça sent bon en tout cas, la cuisine, hein. Ça sent la cuisine indienne. Très bien, très bien. La cuisine mauricienne en même temps. On va avoir la chance de goûter ces plats peut-être. Voilà, ah, pas peut-être, c'est sûr. C'est sûr. C'est sûr. À ce stade-là, c'est sûr, hein. Ce matin, c'était pas sûr, mais là, à ce stade-là, c'est sûr, hein. Alors, ça va bien, toi ? Ça va très bien. Je regarde le nouveau site à Bassin Labou. Apparemment, il y a eu des petits changements. Ouais, des petits travaux, voilà, exactement, hein. En tout cas, on est content de t'avoir. Eh bien, merci beaucoup pour l'invitation. Ok, alors, ben, on continue la cuisine. Et après, peut-être que toi aussi, tu sauras faire un caillade poulet. Eh bien, on fera une émission de télé, on essaiera de faire un bon plat pour tout le monde. Voilà. Et toi, tu cuisines quoi, généralement, toi ? Ah, c'est plutôt cuisine métropolitaine. Ouais, mais quoi ? Mais, ah, ben, ça peut être tout simple, hein, un rôti, un poulet, mais j'apprends à goûter la cuisine créole, hein, avec sauce d'huître, avec piment, gros piment. Donc, non, non, j'apprends. Le rougail saucisse, maintenant, tu sais faire. Un rougail saucisse, exactement. C'est mon épouse, Émilie, elle cuisine très, très bien. Ah, on va faire coucou à Émilie qui est pas là, hein. Malheureusement, elle est pas là. C'est le business. Voilà, voilà, bien sûr. C'est le business. Mais autrement, on mange très, très bien ici. Ok, alors. Bon, ok, bon, on continue la cuisine, alors. Allez. Allez, c'est parti, hein. Oui, on mélange maintenant. On mélange tout ? Oui, on mélange tout. D'accord, alors. Avec le yaourt à l'intérieur. Maman, tu sais mélanger tout. Le kotomili. Oui. La menthe. La menthe là-dedans. Le sel. Le sel. Oui. T'as rajouté du sel, alors ? Oui. Ah, d'accord, tu as rajouté. Apré, néna in ti sekré. Non, mi koné, moin, li amenn son sèl de, oui, de Maurice, directement. De Souillac, ben, oui, le sèl Souillac, sa. Donk, pétèt Mimi té koné pa si nou navé de sèl isi, non ? Non, li koné, mé son sèl, li koné degré de salinité ladan. Donk, li koné koman jauge son sèl. Voilà. Voilà. Mé apré, la mèt in afèr, di amoin sekré. Ouais, in ti sekré. Moin rod pa lo bout. Ben, mé di mèm si ou mèt pa, lé pa grav, hein. Ben. Ali, sa sé son sekré, ali, hein. Ali, fo li mèt, li. Ali, fo li mèt, hein. Voilà, voilà. Sébastien, tu vois, déjà, c'est pas encore cuit, hein, et ça a l'air bon, hein. Mais ça sent très bon. Ça sent très bon, hein. C'est sûr. Voilà. C'est sûr. Je vais prendre quelques notes. Oui. Mais tu remets la vidéo sur YouTube après, kanalaustral.tv au ralenti. Ah, exactement. On va pouvoir refaire à la maison. Voilà. Pardon, toi, bébé ? Oui, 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 pa bébé, moin. Je peux pas. Et là, tu rajoutes de l'eau. Oui, je rajoute de l'eau. Et tu couvres pour la cuisson, là, hein ? Oui. Pour la cuisson. Juste comme il faut. Oui. Pas trop. Pas trop. Faut bien ranger après à l'intérieur, hein. Oui. Tu vois, Calix, il faut bien organiser à l'intérieur. Oui, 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 oui. Il faut pas qu'il y ait une tête qui dépasse. Non, non. Bien. Un petit peu d'huile. Donne-lui des ordres beaucoup plus secs que ça. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Hein ? Faut dire, ouais, fais ça. Il faut qu'on se avec lui, hein. Hein, voilà. Je peux te dire. Sinon, li demann aou, li konpran pa. may partou, zordi. Non, ma mèt soulié tro lon. Ça, c'est deux gros piments que tu vas rajouter dedans ? Oui. Ah, c'est pas ça le secret, hein ? Non. Non. Non, non, le secret, tu as dit, tu dis pas. Hein ? Mais si les gens qui nous regardent, ils ont pas vu le secret, c'est pas grave, ils peuvent faire pareil, non ? Bah oui. Avec ou sans secret, c'est aussi bon. C'est vrai ça, Sébastien, dans toute cuisine, il y a un secret, hein ? Alors, en fait, le secret, ça doit être l'amour. Cuisiner avec amour. Ouais, ouais. Et là, tu rajoutes un petit peu d'huile de cuisson du poulet, hein ? Juste pour faire en sorte de liaisoner tout ça. Voilà, comme ça, on dit ça, hein ? T'as vu ? Hein, moi, je sais parler cuisine, hein, liaisoner tout ça. Liaisoner, exactement. Le feu doucement. Hein ? Je vais mettre la fourche, le four à gaz. Là-dessus, là ? Oui. Ou vé ke mi fé sa, non, lé bon. Je peux, hein ? Oui. Oui. Allez. Il faut que tu touilles. J'aime bien l'idée, moi. Non, il faut que tu touilles. Voilà. Tu me dis, hein, si je le fais bien. Oui, c'est bon, là. Je peux mettre. Hop, c'est parti. Allez, c'est parti. À quel feu ? À quel feu ? C'est bon comme ça ? Ou c'est un peu trop fort ? C'est lequel ? Vers la gauche. Tout, tout, tout vers la gauche. Oui, je rajoute cannelle. Je rajoute un bout de cannelle comme ça, dedans ? Oui. Juste en plein milieu, comme ça, sans écraser rien. Non, non. C'est bon ? Alors, ça avance, là ? Si, c'est presque presque bon. Ouais. Donc, c'est pas compliqué à faire, c'est beaucoup de préparation alors, hein ? Ah, la préparation, ouais. Faut laisser sèk in ti pé. Faut laisser sèk un petit peu ? Oui, un petit peu. Après, on peut passer à table. Ouais, après, on peut passer à table. Oui. Donc, dans 10 minutes, on passe à table alors. Ouais, Mimi, c'est chaud ça, pourquoi tu la prends ça avec tes mains comme ça ? Ben, j'ai oublié. Ah, t'as oublié ? Ah bon, mais après, quand tu vas caresser Jean Ferry, là, il va plus aimer. Si ! Ah bon ? Ça, c'est pas chaud, hein ? Ah bon, d'accord. On a l'habitude chez nous. Mais après, tu as les mains d'acier. On fait avec, quoi. Ouais, on fait avec. Ouais. Coucou ! Ça va, un petit peu de sel, c'est pas grave. Pas grave. Là, tu rajoutes en fin de cuisson un peu de kotomili. É voilà, Calix, amèn lé la, amèn lé zoignon, s'il te plaît. Calix ! Mèt amoin bann zoignon pou li. Hein, zoignon kui. Voilà. Voilà. Donc, en fin de cuisson, ça, on va mettre ça, le reste des oignons frits. Non, c'est pas cuit encore. Eh, mé atann, sa va la, hein ? Non, c'est pas cuit, hein ? Pas cuit. Voilà. Tu connais pas ? Moi, c'est qui, moi ? Et là, moi, c'est qui ? Le kotomili. Kotomili é la mant. Et mélangé avec de la menthe, ça, hein ? Oui. La menthe de La Réunion. Menthe de La Réunion. On va voir si la menthe de La Réunion a meilleur goût que celui de Maurice. Ouais, on va voir. Mais je sais tout de suite, tu vas me dire non. Non. Tu vas me dire celui de Maurice est meilleur. Ah oui. Bah oui, c'est normal. Bien sûr. Bien sûr. François. Ala omoin inn i défann son péi. Ben voilà. Parske isi, néna i di, oh non, déor lé méyèr. Ben. Tout zafèr i sort déor lé méyèr. Ben, voilà. Ben, je voulais faire un petit coucou à toute ma famille de l'île Maurice, tous mes proches, à mon papa, à mon parrain Denis Fricot, que j'aime beaucoup, et à la famille Fricot, oui, et à ma copine Corinne, sa fille Sanaz, et à ma copine Nalini, à tous mes amis. D'accord, alors. À tous les Réunionnais aussi, à tous les Mauriciens. D'accord. Je vous fais gros bisous. De la part de Mimi. De la part de Mimi. Voilà, ok. La retraite, tu m'avais dit la dernière fois. Mais bon, avec des emplois du temps bien chargés, tu m'avais dit. Hein, t'arrives à avoir des activités. Et donc ça, c'était la salade, hein ? Oui. Et ça, c'est une salade de carottes, concombres et très peu d'oignons, puisqu'il y a eu un petit couac sur les oignons, hein. Faut dire, faut dire. Ouais, il y a une pénurie. Pénurie. Une pénurie d'oignons. Ouais. Mimi a pris tous les oignons pour faire machin. Mais c'est bon quand même, hein. C'est bon quand même. Ouais, ouais, ouais. Ok, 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 ok. Donc, carottes, oignons, concombres, vinaigre, sel. Oui, déjà mis. Et puis un peu d'huile. Voilà. Et ça, c'est un rougail de tomates ? Oui. Voilà. Si on manque du sel, on rajoutera. Oui. Je fais un coucou à mon coiffeur, Fano Krouch. Un coiffeur, à Maurice ? Oui, Fano Krouch. et à toute la famille Cruz de Suriname. Et à toute ma famille qui habite à Suriname. Ah ouais. Et gros bisous à ta marraine, je t'aime. À ta marraine ? Bien sûr. Ah bon ? Ah, c'est toi qui ramène le kalia alors ? Kalia de poulet, exactement. Kalia de poulet, hein ? Ça sent très, très bon. Ah bon ? Hein, à mon avis, là, hein, on va bien manger, hein ? Exactement, je pense que c'est l'heure. C'est Mimi qui a fait, c'est pour ça que ça sent bon. Ah, bah oui, qui autre que Mimi peut faire un plat comme ça ? Oui. Hein ? Non, mais il y a quelqu'un qui va pas être content. Non, mais c'est à ma façon. C'est à ta façon. Bien sûr. Voilà, voilà, ok. Bon, allez. Je vais le poser parce que c'est quand même lourd, hein. Ah ben oui, c'est lourd, ça, regarde ça. Ouais. Tu mets là. Allez, on met dans la vanne, là. Après, on met le riz. Allez, cherchez. Ah, c'est Bastien qui est bras fort. Ah, c'est Bastien qui est le bras fort aujourd'hui, qui ramène tout, alors. On est en politique, période politique, là. Ah, d'accord, d'accord. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Et Robert qui met la table. Ah. Ah bon. Oui, oui, prends tout, parce que c'est chaud, non ? Donn manzé sheval ? Oui, prends tout. Ok. Donc, ici, c'est un restaurant chinois, alors ? Hein ? Non. Puisque on regarde qui ça, il fait servir. Non, c'est le serveur qui est chinois. Ah. Le serveur. Le serveur est chinois, alors. Ah. Bon, il y a la main des Chinois aussi, et Mimi aussi. Voilà, ouais. Les Chinois lavaient le riz. Elle a coupé la menthe et kotomili et l'ail, gingembre. Mimi, kosa la pins ladan ? C'est un bâton de cannelle, ça. Ah, moin, mi kroi ke sé in pins, moin. In pins ? Pins sové, pins sové. Oubli pa shové dedan. Bon, mi mèt sa laba, hein. Tu aères le riz. Oui. Hein ? T'as vu, nous, le riz, on prend, on met sur le feu, on peut, on mange, hein. Bah non. Mais là-bas, c'est différent. Ou la vi, dabor, zot la fé bouyir. Ouais. É apré, zot la fé kuir. Voilà. An fèt, ou jèt le promié lo. Ouais, ouais. Pour enlever l'amidon dedans, tir lamidon, comme ça, ouais. Comme ça, soi-disant. Ouais. Mé nou, tro tar pou nou. Ah, fini la. Tro tar. Ouais, ouais. Oui, c'est bon. Là, c'est bon. Si ma kras son vizaz. Oui, tu veux pomme de terre. Bon, bon, on rentre dans le bain. Dans le bain. Apré, Mimi. Dabor, Mimi. Alors, Sébastien, tu sens l'Inde, là ? On sent l'Inde et on sent qu'on a beaucoup de chance. Ah bon ? Parce qu'on va vraiment se régaler. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Si tous les téléspectateurs ont la chance de goûter ce plat, ça sera une très, très bonne chose. Kalia poulet. Kalia poulet. Kalia poulet. Ah, exactement. D'accord, alors. Bon, ben, bon appétit tout le monde, hein. Merci. Bon appétit, Emilio. Merci. Mais Emilio, toi, tu connais ce plat, tu manges tout le temps, toi ? Non, pas tout le temps. Pas tout le temps ? Qui m'appelle Jean-Claude, là ? Comment tu m'appelles ? Jean-Philippe, bien mangé ? Trop bien mangé, le poulet La Réunion est, comme on dit à Maurice, c'est top, hein ? Ah bon ? Ouais. Donc le kalia d'aujourd'hui était un petit peu différent à cause du poulet de La Réunion. Ah non, aussi bon ? Les épices viennent de Maurice, hein ? Ah bah oui, les épices viennent de Maurice. Ah, c'est bon. Merci beaucoup. Bibi, merci. De rien. Robert, on nous retrouve la prochaine fois. Allez, bon. Christelle d'un côté, Calix, François, Emilio, on nous retrouve. Bon, allez. Et bon, puis Sébastien, bien entendu. À bientôt sur Kanal Austral. Allez, toute la famille. Allez. Un gros big up. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.